Абу ХӀурайрата дийца, АллахӀ реза хуьлда цунна. Вай пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنبت الكبائر». Ламаз хенаш юкъахьа, пхи ламаз хан юкъахьа летийна долу къиношна АллахӀа гечдеш ду. Яра бохург хӀун ду, вежарий, Ӏуьйра ламаз, масалан, дина, Ӏуьйра ламаз дина, делкъа ламаз хан тӀекхачале, иза хан чохь ахь летийна долу къинош, жуме къинош. Ахь хӀун делкъа ламаз ма динна, и шинна юкъахь ахь летийна долу къиношна АллахӀа гечдеш ду хьуна. Иштта делкъа ламазан, малхбуза ламазан юкъахь ахь летийна долу къиношна АллахӀа гечдеш ду хьуна жуме къинош. Иштта аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀора ламазан хан юкъахь, пхи ламаз хан юкъахь ахь летийна къиношна гечдеш ду аьлла. ТӀаккха аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пятницехь, важа пятница тӀекхаччалц ахь летийна къиношна гечдеш ду аьлла. Вукху аьлла пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, мархе бутт лецехь, важа мархе бутт тӀекхачале, цу юкъахь летийна къиношна АллахӀа гечдеш ду. ДӀакхаьчча къиношна хьаэлар велчхьана, жуме къиношна АллахӀа гечдеш ду аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза АллахӀигара кхаъ бу иза. АллахӀигара комаьршо ю шен лайна еш АллахӀа. Цунна беш лерам бу, цунна беш къинхетам бу иза АллахӀа.